Olé beta dé. Hello guys, Ujjwal Doley YouTube channel so appíngém kumríksudung. Silokké ainé rokom sopé silo ngolu gíyé, Majuli amolopé aru sé video sém start dokké end dopé nolu katíla dubiyé pé émna asha korisu. Kapila émna ngolu silo Majuli bo okokkom gígola kaiji aru okokkom nolum léngkan naiji, nolu appídém kala duteika. Supak ukum sokké ngolu gíyébo. To chalo. Wow, happy journey. Wah, ha, ha, ha. Bole gari rokhila dubo, supak ngolu lendubo, odokké sém. বাহ ৰে বাহ। ইমান গৰম। আজি পুৰা গৰম আছে, গাইজ। আজি ঠাণ্ডা চাণ্ডা খাব লাগিব। এই। So, let's begin. So guys, ngolu ukum sokké gílentakbong, odok supak Majuli amolopé ngolu dukkadubo na, sokké ngolu dukdubong, odokké lamba do okokkom ríksuyeji nolum mane explore lagiyé, porapoikhot, odokké léngkante lagiyé poribek sém, nolu video sém skip mapé kala duteika réngama sé. So guys, দুইফালে মানে kuntém dila lata, কিন্তু colour finishing হোৱা নাই এতিয়ালৈকে। ৰাস্তাতে আহিলে গৰু। So beauty place, kapila émna ngolu katoka réngama sé ekdom colour ém dila lata bong finishing, tala ekdom gam ta finishing mangada, odokké sé kangkitoka ngolu location sém sé out country lo location ém bidak. Sé réngama mépo panam doying ko kapila émna ngolu kérang katak tani kírí sé kinna dung je, sé yendi ké tani kírí sé ngolukké oinu tani mang, oinu opín mang, ngolukké opín, ngoluk Mising tani ong. Bogibeel sokké dukbom nagé Majuli bopé ngolukké oinu taniém, oinu opín nok taniém prai pamang, ngoluk Mising opíné aru Mising tanié sé dung, dok légapé ngoluk Mising jega kírí sok development sém kala ngolu aipé mépo panama aru asin sém mépo duna, dok légapé joko nolum doi sém video joriyote lubisudung. Odokké nolu Moteng tani kírí dé, Moteng amolok duna tani kírí dé kintoka, sé ngolukké oinu tani kamang, totally Mising tani ong. Jongoli office, mane jongolot thoka office, sé dolu sok aminé. Odokké sok ríkong oro pai ngolu sluice gate, sluice gate ma joko léngkanye nolum. Guys, sluice gate sop gípítakbong ngolu, katoka lésin kekoné dolung ko dung, anu dolung ko, ukumé mosang émna léta, odokké, ode tube bastang kokki mola létubong, odokké sé sluice gate dé, sé sluice gate sop koné émna ngolu kapasudung dé, élé arang élé dolung dung dé ko, ode méng asi dé so borti bat pémulo, maligi ba, asik lagi pémulo, olop maligi bonna, odokké supak sém dukbat pémulo, Sisi Kolgor Mondir, élé kabek toka, élé Sisi Kolgor Mondir dé, élé nitomam sin tongki pegu mola léta, odokké supak dikkat nai, supak gípíla kala mangai lekkem supak kalang kangku bonna. Sisi Kolgor Mondir. Kai kaine dampar, Prabhu. Odokké supak ngolu entry dubong Sisi Kolgor. So guys, silo ngolu okolok gídang émna ngolu nolu video joriyote kinnangai dubo, ajjoko ngolu family pé gídang, odokké lamkol ngolu poriyal gídang, ngo bíro dé, bíro dok yamné dé, ngo yamné dé, odokké sé ngo yigo dé, আজি চেহেৰাটো change হৈ গ'ল, kapila émna ngolu ngokké abu ya, yigo dé ngo gojon daga nabu, mane কৰ্মসূত্ৰে oinu dula bum gojon da mangai, silo gojon dung, খুব ভাল লাগিছে, odokké silo bole ngolukké baboi ko omako Majuli bole amilo gídung, prai 10-12 bosor kikabo ngolukké gal kangkíma pila dung, dok légapé silo buluk ao dok birthday émna ngolu boluk tak, émpila ngolu jega bom si kangkíma, émpila appíngé gídak bona bolong kangkapé. Odokké nolu video sém katíla duteika. Guys, bus ko hi padak, baap re baap. Guys, nolu kapasudung sé gai gai ko ula duna jaoboné. Odokké sé mane ali kekoné léna, odokké nala na pula mang, tagla tag pula mang, jaoboné bong, jaoboné bong. Guys, finally Matmora tube labar géko sopé pítakbo. Nolu kapadung gai gai dopé tube labar inspire kokki gíla latung. ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীখন নিচেই কাষতে পালোহি। Larang leng ngoluk Mising dolung kídídé, odokké sé Matmora lékek biyakko jegadé. Éla anino padung. Abudé, émpila so biyak dungan na. Odokké supak biyak latokuma abo kangkano pagala latungkubong. Odokké etiya nuware aru. So guys, ajjoko jiraito, Donyi Bala buli tani kídídé ngolukké. Acha. Kangkímada je. Kangkíto. Hello. Okkom ta amin? Aya. So guys, jehetu Majuli sopé gípítobo, odokké ngolu apin dotobo, odokké donam katobo silo, jehetu ngolu birthday émna gípam na dolong, first video start dodom bo lubisuto, dok légapé silo ngolu digok kumso birthday celebration dubo, odokké supak apin bigodnam karjosuchi soliye, nolu pis pis kapangai dubong, sé yigobu. Ai. Acha. Ujjwal Doley YouTube channel sopé yigom kumríksudung, odokké sé Majuli amo sopé gípíto, aru aiyopé apiném dobo takai dok légapé aipai. Ai. Odokké supak apin dogot karjosuchi. Ao dok légang sé apin dogot ako ngolu. Acha. Odokké ngolu sémpé ngolukké Mising somaj so. Sémpé ngolu josak kíla, ommangém, apin dogodak dino, maposak pala no ngolu Mising okai unity sé sémpé ngolu, ommangém, ngolu sunggol dom na ngolu okai ido. Édé majjoko ngolu ei, sém léngkan, sém gurmure, sé tato bulu aku, édé kumsula. Ei, baita, ngolu pisre léngkan. Kong kudu bo, pa nolu ngini dale. Ai, no oyo, oyo gore. Acha, le, igo ko oyo. Oh, oh. Ngolu igo ma bole. Acha, acha. Oh, sé Gungun do mane chang. Menang mure ka, kai ka, kai. Kami? Madhumita. Oh, Madhumita pa kami nak de. Ai, mo, oh, class bo. Class 3. Nolu dolu. Nyanyi bo nang apong ko bidung ngo tinggema, nyanyi ngo tinggema. Aya ngo tingma mane aya. Mu tupo ma, po se mulang abo. Komti tu. Ayane de. Ayane de. Season 2 do nana de segu bang. Sa apo sa, ha, mulla sa tuling ma ngoluk ekdom taniye kau mamda. Acha. Ha, bong ekdom asin ma ponang kusire de. Acha. Oh. Bisi kutok kom kami. Kalau bisi tuh. Dani Pegu. Oh, Dani Pegu, Dani Pegu. গৰম, guys, একদম পুৰা গৰম। লাল লাল হৈ গৈছে, বাপৰে বাপ। ইয়ে, ইয়ে, ইয়ে। Lokké birthday asile. Bhaiti. Lokké mane. Acha. Lokké birthday ibidag, ibidag. Ibidag. Shampoo urda. Finally guys, ngolu doge tíngila jiraila dung, jihetu silo gorom, apotpé gorom dak, dok légapé ngolu Jonai tani, ngolu Majuli tani, mairupé kangkímang, dok légapé silo mímbír kayum kayum nang oké kéra sodung, nolu mapíngém video joriyote kangkin suboye, supak tatpola je. Sé aum ko mímbírém kapa sudung, sé kayumoné mímbír sok amin okkom tang lubi sukudaika. Jorna Pegu. Nokkém? Priya Pegu. Nokkém? Ha? Neu. Ritu Pegu. Oh, Pegu. Acha, sé iko ngomong na. Acha. Rusulung mane lengkan to lengkan nyom nana. Komai sang kinma odokké sé iko bidai ya pona mane ngolu gíye kubo supak. Dotobo títobo odokké bidai dim aru. Ei iko, asina monam iko bude, sé gurmede. Odokké sé 10 bosor pasot, prai 10 bosor pasot sok sulang kola ipa mane mo kodung kuna. Odokké sé alohin tettulung. Odokké komai biye song kinmang jamnamo ko biye pong mote. Dhonnobad de. So guys, tolopak khuli lengkanyi kure ngo, sé koi song kinmang baru, tolopak khuli lengkanyi kure.